Hyvät aamulikkut, tervitukset, arvoisat valkoisolentit ja tere tulemasta taas valkoisen kanalille. Minä olen Kaija-Liisa Rinkka. Tänään on 8. september 2021. Täpseltä aasta takaisin, 8. septembril 2020, postittasin mä valkoisen kanalille ensimmäisen videon. Ja eikö siis tänään on valkoisen kanalin synnipäivä? Paljon onne meille, arvoisat valkoisolentit. Sest see kanal on meile kõigile. Meeldetuletuseks või teadmiseks, kes ei tea, mis asi on valguse kanal ja miks me postitame sellised asju, nagu me postitame siin, siis nii nagu ka valguse kanali kirjelduses on kirjas, on valguse kanal loodud valgusel ja armastusel põhineva info eestikeelseks jagamiseks. Info on pärit nii Kaja-Liisa Reinuti kui ka üle maailma erinevates keeltes salvestatud valgustöötajate kanaldustest. Eesmärk on tõsta planeedi maa ja kogu inimkonna vibratsiooni läbi tõe, seni veel varjus olnud teadmiste ja valgustumise. Ja siin oluline märkus ka, mis on kirjas. Kui sulle see kanal või selles olev info ei meeldi, siis jäta see palun enda teada ning ära risusta oma negatiivsusega ja madala vibratsiooniga selle kanali energeetikat. Kuna eesmärk on hoida seda kanalit võimalikult puhta ja kõrge vibratsiooniga, siis kõik negatiivsed, iroonilised ja passiiv-agressiivsed kommentaarid kustutatakse. Õnneks on niimoodi, et õnneks need ei jõuagi nagu eetrisse. Et see on nagu see, mis on tore. Aga täna, aasta hiljem, oleme me muide selles seisus, kus ma arvasin, et me oleme oluliselt varem, kui ma seda valguse kanalit alustasin, sest kui mulle tuli see ülesanne, mulle tuli ülesanne jagata positiivset informatsiooni ja anda inimestele ja tõsta inimeste sagedust juba tegelikult oluliselt varem, kui valguse kanal teoks sai. Ja need, kes teavad, siis ma alustasin märtsis 2020 oma ametlikul kanalil Kaja-Liisa sisemise ärkuse kool, see on Facebooki kanal siis, seal tasuta miniseminaride tegemist, jagades inimestele just sellist teadmist, mida peaks iga inimene teadma, kes vähegi jagab nii-öelda matsu, jagab asju, kes ei ole väga nii-öelda magavas seisundis. Ja ühel hetkel ma sain aru, et tegelikult on vaja jagada ka seda informatsiooni, mida ma ise olen teadnud, tean ja mida mulle antakse läbi siis erinevate kanalduste ja läbi erinevate kvantsüsteemide. Ja see teekond on olnud väga huvitav ja väga mõnus ja need, kes teavad, siis selle aja jooksul on postitatud väga palju videosid. Praktiliselt no peaaegu iga päev läheb üles mingi video mingil teemal, mis parasjagu selles kvantteaduses mulle ette tuleb, mulle antakse või info, mis vajab jagamist, mis on lihtsalt hea ja mida ma olen siis vastavalt võimetele ise või valgustöötajate abiga või valgusolendite abiga siis tõlkind ja videosse teinud. Nii et see on olnud selline koos olemise võimalus kõigi teiega, kes te füüsiliselt võibolla ei ole mind näinudki, aga ma tajun teie energiat ja teie armastust ja positiivsust ja kõik teie tänud on vastu võetud ja tuhandekordselt tagastatud. Nii et ma loodan, et see teekond meil jätkub. Aga tänaseks me oleme seisundis, kus me oleme oluliselt kaugemal kui aasta tagasi loomulikult. Ja me oleme seisus, mida ma aasta tagasi ja me kõik ootasime juba ammu. Nii et ma teen sellest eraldi video tõenäoliselt ka veel, kus ma kirjeldan seda kõike lahti. Aga see seis, kus me tänaseks oleme, on see, kus kui me alustasime aasta tagasi, me rääkisime ka QFS-ist ja uuest finantssüsteemist, siis tänaseks on sisuliselt antud
roheline tuli selle protsessiga alustamiseks, sellepärast, et sellel esmaspäeval kaks päeva tagasi avalikustati maailmas siis üks selline dokument, mis on sisuliselt, selle dokumenti pealkiri on inglise keeles Declaration of the People of the United States for Global Peace and Prosperity. Ja see on küll avaldatud USA kohta just kui, kuid see käib kogu maailma kohta. Ja see on eesti keeles siis selline rahvadeklaratsioon globaalse rahu ja külluse, rahuks ja külluseks. Ja see deklaratsioon sisaldab informatsiooni kõik sellest, mis on valesti olnud. See sisaldab rahu ja õitsengu deklaratsiooni. See sisaldab seda infot, et mis on toimunud taustal. Väga paljudest asjadest me oleme siin Valguse kanali rääkinud. See sisaldab informatsiooni, et USA on ametlikult sõjaväe kontrolli all. Ja see sisaldab, mis on väga oluline, kutse tegutsema kõiki rahvaid, kõiki maid, kõike riike, kõikide riikide rahvaid õigemini. Ja see on esimene dokument, mis annab rohelise tule UFSile. Need dokumenti tuleb rohkem. Need dokumente tuleb palju kuni novembri lõpuni ilmselt. Aga nüüd on siis näha, kuidas peavoolumeedia meil reageerib, kui palju ta keeldub avalikustamast, kui palju ta avalikustab nendest asjadest, mis on teada. Aga endiselt ainus asi, mis me peame teadma, on see, et valgus on võitnud. Ja nüüd me hakkame siis nägema seda, kuidas ta hakkab siis avalduma füüsilises plaanis veelgi intensiivsemalt. Et kõik, ma arvan, et kõik asjad lähevad, võivad minna veelgi hullemaks, aga ei pruugi, sest 11. september on üks neid kuupäevi, mille kohta oodatakse, et toimub mingi sündmus. Noh, neid ootamisi ja neid kuupäevi on ennegi olnud. Ja mina ütlen selle peale, nagu alati olen öelnud, elame näeme. Iga asi tuleb millalgi, siis kui on tal õige aeg. Ja nii ka sellega. Nii et, aga igaks juhuks üks väike märksõna ikkagi selle laupäeva kohta. Et sellised, seda tahtsin öelda tänase sünnipäeva puhul ja annan siis teada ka selle, et seoses sünnipäevaga on mul tehtud ka üks uus seminar, 14. osa, kus on väga palju informatsiooni kõige selle kohta, QFS-i kohta, seal on vajaliku infot kõikidele teadmiseks, miks QFS on olnud nii palju viivituses, nii pikalt ja see on tõesti väga-väga oluline põhjus. Ja meil kõikidele teada, siis me usun, et me kõik oleme oluliselt rahulikumad ja oluliselt rahulolevamad, kui me oleksime ilma selle informatsioonita. Nii et selliste sõnumitega mina täna lõpetan ja kohtume õige peavalguse kanalil juba homme. Ja selle seminari alguseks on samuti homme, et need, kes soovivad, saavad sellele seminarile registreeruda endiselt minu kodulehel www.kaialisa.com e-koolituste alt. Nii et kohtumiseni.